Tuni pen ken hiah aloe vera juice le gel kilamdanna hong gen ding. Tua mah in ah ken aloe vera gel hong dawn ning ei maw, bang hang cih leh tu sung teng pen ka nek tak ciang thei uh hia. Moh kan cih khawng, buh man cih khawng e maw, a nel cih khawng ne pian ka hih tak ciang tuni pen ka sung khuah ding. Tua ciang zingsang lam zong live zo kei ning ei maw, live man lo ding hun pe ding maw. Tua hi kei leh pen a pum tung a mate a sei a tau om ding ei ciang a, tua khempeuh ken siansuah ding in ah. Ok, tua hi leh hih tua mah in ah hih aloe vera gel le juice pen pawlkhat in ah a kibang maw ci ci e, tua tawm hong hilh pak ning ei maw. In ah aloe vera gel cih tak ciang a pen hih sia saung ngiat a kibawl e, bangmah a kihel vet lo maw, a kihel vet lo in ah, a dawn cil ta ding a bel tawm khat dawn hak tawh kibang pian, a hang kibang cidam nading ei ciang ci a sit mah dih kei ciang ken hih dawn e. Tua leh hih a tuh maw cih thei huai, a tuh hi tuan lo hi pen ciang a, amah a yah ta mate, tawmcik a thuk nading a mate, tampayu tawh bang a tampaya tawmcik tua a gim a kihel e maw. In ah amah i a gihna pen a nia kibang 1 liter tua hi cih tua tel lo ta ding gen nuam ing ei maw. Tua ciang hih pen sikhang neite, sikhum zunkhum cih dan le sungkhak theite a ding a bang hoih ci pe maw, hihte i dawnna pan a amah i sungah i gilpi ah, a cian mate a paikhia zo lo a dangte khawng zong hong paikhia mate, a khum a al a thak cih dan i nekte maw, i gawl i tan zawh loh ciang bang dawn pahpah ding maw. In ah kibang tu sung ka nek tam pian ei ciang a tua hi in ah. Tua ciang hiah, gilpi tawh buaina a neite in maw, Forever Active Pro B maw, in ah tang 30 om in ah, hih pen i nek tak ciang a zingsang thawh phet bangmah nek ma ne ding, tang khat ne ding maw, a kipanpan a gel a kidal nuam ten. Tua hih zahtak i nek zawh nai lang khit ciang na ne pan ding. Gentehna na gil a sung khawng huih om, ong do om mate, siavuante in la bangmah mu lo ci dan hi leh hih na sin ve maw, tua dan a, zato kaina kilamdang kei viang aw ci pawlkhat in a nek ciang hoih ahih tak ciang maw, tua ong deihsak a ong gen hi ngei maw. Hih pen, a sungah pen probiotic nam guk pai tak ciang a, gil sung buaina, gil sung a natna pia thei lungnote that maw. In ah gal a do lungno hoihte tha pia hi ci hi maw, hih Forever Active Pro B i nasepna maw, tua ong gen nuam ing ei. In ah tua khit tak ciang in ah hih aloe vera gel le aloe vera juice bel maw, amah i nasepna bel kibang e maw. In ah gil sungah mate, tun siang gel leng maw, gil sung damlohna tampi pen i nek hang ahi ve, eima thunthun hang ahi ve, gil gol lua cih khawng pen eima i nek teng mah a kikholkhol e maw. In pawlkhat bel ihmut cim lohna le mate hormone balance lohna tawh, thau a, ei bang a i thau, thau hoih lo a a piang pawlkhat om e maw. In ah i nekna pan pen tam zaw veve e maw. Tua hi ciang a siavuanten pen a tom a pen sunglam damlohna a tam zaw pen ei i kam pan a i thun teng hi ci. Tua hi ciang a an nek kidawm zo loten bang hihte mate dawn ding thupi mahmah maw. Kei bang hi leh, nidang a bel ka kidawm theih zah kidawm in ah tu sung pen, pawi la tam ci nei maw, nekna tuamtuam a zol cih dan khawng, sa cih dan khawng ne pian ka hih ciang a ken tuni deihtak a hih 1 liter dawn ding in ah, ciang a tui dawn dawn ding tuni pen, ka sung khuah ding maw. Tua dan in ah, nuntakna bel ei a hi kei e mate, ahi zong in ah, hih a taktak a a uih cih dan, a thak cih khawng e maw. I a thak pen pumpi a ding a hoihna ciang om in ah a val a a thak lua cih dan mate. Tua dante khawng, hoih het lo maw, a zaw deuh in ah a nel cih limlim mate, a zol limlim pen hoih vetvet lo e maw. Tua hi tak ciang a kei tuni ka sung khuah ding, tua dan a khuah nuam ten maw, hihte pen na om omna gam ah na na lei vo. In nisim na dawn zawh kei leh zong phamawh lo, tua dan a nek na kidop zawh loh ni ciang maw, hihte na na dawn o cih maw, tua ong gen nuam ing in ah. Ken bel ka sung khuah loh zong tun, tu kha bang hi khin maw, a kha bang hi khin ahih ciang tua hang a zong a khuah nuam kawm maw. Tua dan in ah miten a sung a khuah zel ahi ve. In tua i sung a pen mate a paikhia ding zah teng a paikhiat loh ong kikhol, ong kikhol tak ciang tua pan a sei a tauh natna tuamtuam pen tua pan ong bukhia. Na mit vuah mate kei muh dan a ong musak zel leng bel na kidawm nuam veve nu teh maw. In tua dan in ah na muh nop uh leh ken ong gen thei lo, kaite YouTube ah na en vo maw, phone nei lo kuamah om lo i hi teh maw. In ah hiang hih, tua ciang in ah gil sung buaina tawh om ten maw, hih na sin limlim vo cih tua ciang, naupangte khawng zong maw, kum 1 a phak khit ciang maw, hih pen Sikiau khat ta na pia le uh cin maw, naupangte zong a sung vua a hoih lo nute na an a ngawl banga an a kidek zawh kei a le zong maw, tua dante a dinga zong hoih maw. Ina ka siapa bang ina a tate maw, kum 1 a phak khit a kipan a piak det, sikiau khat ta a piak det, tua ciang ong gol ciang tawm ta a piak det pen. Tun a tapa pen kum 30 pha ta maw, a ci na ngei ngiat lo ci maw. Ina hih aloe vera ngiat pen a hoih dan maw, a hoih dan pen tua i nunga Dubai a tindan ka kah vua bang hi le cancer stage 2 a pha khat pen mate, a man bel nisima bung khat ta dawn ci kiap sa mei guai maw. Ina tua a dawn det pen maw, kha 6 a phak khit tak cianga pen a cancer lungno kimu nawn lo ci ngiat maw. In ken bel cancer damna hi cia ong a mah khan keng maw, ahi zong ina amau dam cia maw, ong gen khe ngiat maw ko ei maw. Ci dan hi na, i gen nopna tua nangawn damsak ahi a le mate, tua i banga ka thagui na ei, ka sung gik ei, ka sung dim ei, ai kei le mate, i pumpi a tuamtuam teng mate, i gil sunga i kholkhol teng bel pai khiasak zo lo ding cih pen bel ken um takpi e maw. Ina na na dawn sil le uh cin, a dawn ngei nai ngiat lo ten maw, na dawn le uh cin, ai na sung vua maw, tampi tak pai khia ding, no le no na, oi ka sunga hi zahzah om maw ci ding nei ve maw. Tua khit tak ciang na ci na sa ong no suak ding na maw, tui sitset ding nei ve maw. A yang hi dawn beka kitui suak hi lo, ai maw, tui tawh deih taka na khuah kik kuku le. Amah hi pen sapiang tui tawh kibang e, gentehna e maw. Hi dawn tak cianga tua tui i dawn a pai khia zo lo hun khat pen hi na dawn cianga na kikua e maw, na hok hi na, na gil bang pen a na seuhseuh pian tawh ngom ding. A hiang tua hi ciang tui deih taka dawn le ciang pai ziahziah ding, nop na sak ding dan bel. Suai ni teh, nom dan ong nop lo ding ai cia maw. Ok, tuni tua kan vala teisei om nawn kei te mare. Ina na sung na khuah nop a le bel zing tunga dawn ding, ina hi dawn ding, ciang tui dawn zel ding, hi dawn ding maw. Tui dawn zel ding, tua na na hi le cin maw. Sung khuah ding maw. Ina tua lo a, an nek kidawm zo lo ci dana mate na hi le pen. Gentehna na tuni bang a nel khong nel lua na hi le tua ni pen hai khat dawn ziau ding ci dan hi ziau le le maw, an nek hi ta dawn ding maw. I tel dia le. Kei zong tuna pan ding hi ta ngei le ya. Ding ning ning. A tui hi dan hi, hi pen maw. Puang hiuhiau zizen. Sia sang a sit ngiat hi te pen khut tawh hi ngiat uh hi maw, a lim banga video zong om in maw. Set khong tawh pa vel lo e. Tua hi cianga tam zong bel tam man pian maw, hi bung khat pen dollar 24 hi ei maw. Hiang i cidam nading pen maw, sum tawh kilei theih lai a pen i lei ding ina, sum tawh lei theih loh, bawl theih loh hun zong a ngom lo veve ding e maw. Ci ni le, nungta lai pipi a, ka tua teng na, ka tua teng na, ci ten hi deih tak na sin li vo, kilamdang ina um i ngei maw. Ci ni le.